Boss, asan yung pinaluto, boss? Ito na yung boss. Ah, Suka nyo to, boss? hindi. Tubig yan. Tubig ba to? Pangit pala sa inyo eh. Hingi ako ng suka sa kabila. Pangit dun, tubig lang pala yan eh. Doon sa kabilang ihawan, ano yun eh. Suka. Boss, nag-ihaw kayo, boss? Boss, atindero mo ba to? Hindi. Atindero? Boss, baka pwede makahingi suka. Yung suka kasi sa kabila ano eh, tubig eh. Boss, suka lang, boss. Boss, baka pwede makahingi suka. Okay lang? Ah, didip-dip na lang ba dito? Ayun, boss ah. Boss, salamat. Salamat ah. Nakahingin na rin tayong suka. Okay. Biyernes, masarap suka nila. Medyo masim-masim. Ay, meron pa sila ano? Lumpia. Meron pa. Dito. Ah.